asasi cara tangi kita terlebih bima di aginiba di soal saya di pasu-pasu Tuhan ma perdongan sarebe muna titik-titik roh di pasu-pasu ma muna asal gabi ma maranak gabi marburu titik-titik roh bahasa-bahasa di bata naneng jalo muna sisa datang yang doi da saluhutna bisi asal kiat ma di pasu-pasu di bata tu perlu mata mami perlu mata kau muna atau titik-tikiran yang roh asa seorang nani konik tua asa bitar naruh birisau tu nasumurok di dalam nabur batua titik tujuan yang roh di pas-pasu di batama yang kinami anak iris bodoh torok dengan namai sarunga tua begitu. Jadi amak pada nami sama berbeza kami tu angin nami dison baima godang kami nau barsi.
nagui terpatu pahami siya kita memperdoa tubuh lalu para serohamuna tekas diulota pada bani bagasa pada kopi matang arion baru orang kami sebelum itu tugas saya sedikit masih kepala tugas di rumah untuk semua dipe bapak udah aki nabui terpatu pahami lalu para serohamuna siya kita nasaluna nama doa tubuh saya tua tama nama gohi pasu-pasuna jadi di roga beberapa si puri itu tertate jadi apa pat dinami asal kami namun tio bina itu panuhatan baik mamang kami godok tio las pada muda membantu asahatan ini mengihut hupa sahatami mak marok terma marang madok kata ima boru nami bere ibe bere boru nama tua las mangihut ma tu si matua di boru padulu ma karo atong malade tua mata padengar basai anak asih do tinggal di bazar do bohi ta tutumat di kaso ima nabo mangirikot tulang iba nak tituga ka joro nito hatta nangadalo kasi pagbagadon matutulang iba na tulang iba siap ka joro nito hatta di nanaho mamuka keluarga na baru na sila di paso-paso Tuhan matong keluarga ni tulang iba tok na tulang keluarga sila neroa keluarga sarima dua tujulan ya don ulakon di paso-paso Tuhan di sagabion tan lumubin ma tidame na sa tuhatay disodro kami nung ro boru muna sudi nasa boru do akana bere ibe bere patuduan lah ni rohan nami ima naneng mano panau pahanguna hula-hula nami alanungan putulas rohan nami dinang maharaboton tulang iba dok na tulang dirok na dua-dua atok adong diaduna leling adong pinay mano ima tutu di patong Tuhan ima omma tutuari na uli omma dinalenggan gabi di bagasa sadaruk kita malak ni roha na omma takap tulaku mamuka keluar kena baru di pasahat wata me Tuhan muna tulang doho na tulang iba o panghula-hula namin mangyum kami ng korunan matutulong baru matutulong abang permusin namin duduk mengalihkan kamu kami gotong mulai nang duduk kami mengalir asal dia duduk penggabian dia maparora dia kami selalu natan lubu bima dia kahula-hula pun berarti kami memang gotong mengalir Sudah
Diham ini tua sabah kalau nomor alto dulu nomor robian oras mahamian tong ulah-ulah muna manacalo tuga dana madihamuna akamang boru sa ang boru nami sa luhut na mangalayan. Matutuk kamu gula-gula namin. Ang giyak matong song katang mo na gula-gula namin. Kailan mo dapat katuhat kapat pato kanya kagilang muna. Dahil ko kanong naim ma produk ni dua asa si titik ma si kopang walang napangarap na. Tukso ni pe nang nabutak pato bahami ginang muna. Kudak ma pinaduna ko. Masa tuan tu. Jadi emang baru di roh. Along nga si ko beto tu dinaong rohani manopan ng pahula namin. Bam memang dihami kota kasar tani. Padlas padung mati si Tio Tio. Nadi ko ari hamu bisuri nam disombe suri akana gero orang muna omma somon utusan jelas tami yang mahita bisa duhutna ulau sadario di bajurma nam rohatta lai ala di kamu do roa somon namang ribu rohatta do situasi alam badan anope asalan buta boto musi tuak ka tidurnya lai datik pesomoni maras somon dia pe cara namin no nalaho palas roha ni pengantin baru palas maroha pahupu dohot pahupu boru ate jadi silo ini sia sudinak sa pemerintah ape lekat dari keluarga las roha jadi siang dia mah kita rumah tangga na tinggal rumah tangga situ kamu 7 non jadi inata solida dan nabuju perseduk bolon nabuju ido gomparannya kainate rohani para rohani penyakit di pedang mana opat sih
Kumasa tami ma marotor ma las mandoko kata hula-hula nami ino tulang nami sianipar hula-hula tulang nami papahan hula-hula nami sianipar nabi tubulu dawat marpau lap disomma dawat hula-hula na maramarangi ma hula-hula nami siahan hula-hula nami utasoy hula-hula nami purba las magiut ma dawat hula-hula niang kinami hula-hula nami marga si hombing partikianon disomma hubasa tami tuhamuna hula-hula nami saluna romamu raja nami Sudah katulang muna nagawa mo sinakin balutok pa marutusan so araw sikot iso di kamu ala dispada nek kaudaon banong samay sa luhut na oh lo tuh jadi mo dati ba dulo tarok tuto ta parang pa sa isa na dio bitahay pason ima dio pason tuto nang makasota pa po nami dohot tu pa po ko ito ko pa po mga pariban na do pa po ko oh lo tuh mo dati ma nalilat tuto tarpay ma pa po na sa ilang ngay Tapi jonok gorok kak mitod di burunali. Nah, doton si pata guru diri parimanga si pata. Beh, tuhuro sa guru Tuhan ini ang ngonto. Sa guru Tuhan itu hape ni ngonto. Ang guru kanima niya ro ani ni. Bapak mo do, pamak mo do perek kunain. Beh, pobe pikirin sa lelengon ate. Baru anak ko naik sa modiro din na. At yung matikina ang mapas. Mula tayo man Tuhan. Ngajupak siro kak mitod din. Paupo. So ani nagpaupo kuburo ate. Dirakin mga dialog mo paspasupan dong sa repione siya bagas turay marhiti na posona takas may pahitun tamo de sude mulai dung bertupul hamuar pada perjolo di pada mulai ngot tamu tu karena ihot po bawa dan kuy ko marnamnya tu papu kuboro anak pa rin hati-hati tetap harap saling menjaga di dia anak nak baru tayo si metuakon kita bisa na may ko ng boso ko na ite hati tak lebih hati-hati hati jadi saat mapas pasti tua mula taruh na tarik menghuton di mobil di pukul dua itu dia dia harga bion di hamu timu hamu di cadar mo asal mo tak balas rohani berek kodok burukon matoras mo nanti adi sope hamin yang rohami di son akat tulang muna sa luhuna nang manortor makaracon di versari pemuna kami sa luhuna na son tulang muna saat matutu pasu-pasui kami namang idudo yang berapa sauto kuhat tapan kita basa ido. Di soma gudang bula-bula do godak soma. Mimi, mau punabi berenane. Benda kama gudang mga diati. Jadi atersono di rohan amin ya dihapuna seluruh nahoron di bulan amin nahoron kami nak kani tohoron itu kalau mulai ngai terjalo hamu gondang guna raja kami ale mana ko hapi kami anak komuna di rohan amin ya hidup ada naraja kami hidup na tua-tua dak sudah tulung ya sosakut jadi belia waktu pesono naik kami raja kami aka geleng muna di rohan kami baroro kami bersoga juga Tuhan muna atipe si beno nami na susadia itu ako di rohan namin na raja nami Begabe wala cok kami bunoro mana perbahan. oh ya jadi apa pada nami Gabi mah. asabor hatami pernah dihasubuton marupa hula-hula nami seluruhna baik pa dihami gondang
Naho parto siya sa usap pahami hula-hula namin. Asa di pasu-pasu na dulang tarong ng kren nami. Asa tungarong busi nabuhi meron nami nalaw pa pasangapon hamulo lang nami. Asa rawang nami ma bangon ko nito tuwa sa stiti masih pa orang belas rumah. Untuk sa monibe dia kara tulang nabuhi tapos sa tabi nalaw para sa rawang muna di baga sa tikyon sa tuwa tama namang di pasu-pasu na butina. Matuto. Jadi pinapapana mo na lugar din yung muna. Nasorohan namin. Di pa penang mo na doon toro pa nito kung sonipe hata makakracot di harorong mo na las marohan muna. Jadi hasta menortor kami boleh tupe orang paupo nami tabi-tabi kami las marohan mo ate Gabi tulang. jadi naik pemak pati nami asa umimi kami beri kami paupo nami on beda mga godang mga diate.
sumay sa dalam mundo kari mayuton. Agad di pas-paso matutupar sa riba muna. Dapos sa kondok pasan si tua-tua. Tubuan data tubuan koro tulong tapung bunga. Di pas-paso tuat tamamu tuk kari mayuton. Tubuan anak doboro dengan muna saat sa rumah tua. Betul. Bibiri nami asa doro lupa betul-betul lopo. Tadi pas satu betul-betul gorpo. Nang mango bre do toboro sa rumah tua jagar perin paupo saat na maging sa Oh, dan tatapulan sila kating may gedolong pangringan. Takas ma, oras daw mo berkan marang-marang takas daw mas peri pangringan. Betul. Dino ka sa tortor nami, sa di sodo masa matuwatian tigaras. Nung sa kita manasiroi ba sa tikyon. Sa tortor kami manabi-nabi humra. Pas-pas wat tama sa mga bisa na oras-oras. Ay pelok pa din kami, baik kami siyo-siyo pada utuan sa hatan. Nongro gukudog jojo mu Tuhan di baga seperti kiano nak kaum baru las rohanami bisok kami nuain jongjong nalaho mangadobi ima pesta adat naguk terlumobi di pamasu-masuan di pahupunami di baga satikyon nunga jongjong hami di son amang jara minnarohanami asa joloho pasahatay majo hata jo pahupunami Betul. di hamu pahupunami naksoni dilai dohot ibotonami di son di hamu na dua nunga di jalu hamu pasu-pasu perboga son pardonga saribeyoni nakisya bagas joro itu hatta asimarohani Tuhan atong apema aka pasu-pasu di hamu suk-suk di hutu hatta jalang dia ma to katik kinanang rawato merhiti katang yang nami akka hula-hula muna terlumobi tulang si hotang asa tetong ma dohonon nami di hamuna tiyorin na aik di sumur jala gajang do aik di bodda sudah mahamot si gajang umur jala si torok pinopar asa tetong ma marhite tanyang nami tuamat na mertua di bata sada mahamut itu sumod dayo naik ia pidolok kamu dapotan malnatiyo tutoruan dapotan apa paganaloma asa tetong maruhonon nami somon dinok kondok putta di jolo-jolo tubuh asa pinantikong batu tu hujur ditopi pangalapat kapian tu dia pihang mangalak kasi tu si mahamu dapatan persaudi Betul. bison nunga rekta hami dison saluhut na hami na marhamaranggi boha amang baru hami mamang irogodang marang sungod dia mah Tulak jalo hamu ba gotang gulay-gulay. gabi majalah horas dihamu paddenami Grabe emang. amang paddenami nung ngarisok kami nuain na marhula-hula boru terlumobi tulang si hotang nagsongoni ma hami na mardongat tubuh sila joloan amang paddenami Grabe emang grabe. baik kamu ma godang mula-mula laos pasahat tamu ma dohot godang sobbang Sudah punya satu jari dia untuk sudah nanti selanjut nadong nami akan yang muna adik pe sila nami nasusa dia jadi rumahan marsoba Tuhan mula raja nabi amang pandai nami assalamualaikum kami maroba hula-hula nami ma warga siwatang babari hami godong mengalia desa marsoba hami hula-hula nami
Roma hami songon marmeme tu pahupunami di son. Ala itong pehorak tu pahupunami na buhi pasatami ang kamang boru nas marohamu. Ya, betul. Di baga sa partikianon, bay mamang godang dia di. Nabuhi pasatami songon marmeme dihamu pamurun nami asima rohani Tuhan atong margada-gada madihamap kalauli marhita kahaibason ng pasu-pasu na siya tuhatta doon nami ma sitidit may nasigop pa golang-golang pakarahot na tung songon ipiboy kupasatami meme tuhamuna bona suhut tibaga sa tikyon dohot di pahupunami digo kituhan matong sikop dihamu pasu-pasu na Matututo. silok buti mahami Laos taudu ti mate tatudu bate. Oh, tulak. Amang padde nami. Kami amang ana nasiko di hami pasahaton adat ima marmeme tu pahupunami di son. Asa bain mamang godang panutupi duduk da dua-dua ti nahwat mulal dinain tupi kapal. Tinahwat tio binai tu panguhatan. Beda mang masih tio-tio las basada ma tu hasahatan. Gok pasipay maot jojo sa Luzon. Nung ajong-jong hami di son, jalan nung saat kami di pukul niya lamang muna ima hula-hula muna hula-hula ni abangan rajai sialipar rap doat tubuh nami tuan di bangarna nang saluna na sorong ni lola nami. Marsiala mayala nung majalo pasu-pasu perdumas saripion ima buru nami doat ela nami. Siala niya mang buru tamado hitamad dok moleate jala tapuji matuhatta molo tumpe marhiteon dot uning-uningan las dalat tamay mangidosangap tutuhanin jadi molo hatahan nongan anong pedi nalaw mangulusi boy to ala na tong peon wa macam na rajam mangan alewa mamajingka medade Tulak. jadi songonima siap kami hula-hula sialipar pasal so kami majong-jong hula-hula sialipar nang salud na nasa horong ni ulula namin
asa betul nami maju tuan di godang nami pada nami alu damang maju tuan mata nomor tua di bata Gabi. mau latih mamang alu damang maju tua mata raja dohon inat tasuri bala Gabi. alu damang maju tu si tuan natorok rap dohot tu na tuan ni huta ng pemerintah setempat mau latih mamang din nami nung adiolo damang may Panginoon nami Gabi. asa siya mula tokpa baik damang mangkot jang mula las pado mo matukod ng sumba Bisang habi anak muna giling muna marga si majutak bora hasudo si majutak atau raso di pasar kamu do be akata doli hata gani to habi sa luhun na bora di hasudo si majutak di rohan namin didok na tua-tua dak sundat pun di susakot jadi palia dak sundat tuhum raja nami atipe si meron nami bora di hasudo si majutak na sagia roro kami cumulu masuk batu hamu raja nami tesong ni mapangidon nami ama pada nami torok di hula-hula nami raja ni bagam marga siani par tekas diberi kami ditikyo lasi turuhan nami dinaleng murah tami mano-mano mani sida baik mari kami gondang mangaliadi Gabi apa Gabi?
ulun ng papa na muna. Asa dapat sa unatan naman ko naman dokon. Asa bagot do naman harto dulog ko naman dulog. Horas mahamit ulaw na naman jalo. Ganda man dihang mga buru namin sikak naman yan. Siya niya mga buru. Adat doon. Muloro pa muro ni. Manok pa. Borhat do ulaw-ulay manabi-nabi pargilingon na. Jadi mulu tumpe. Holan hela nami. Dohot buru nami. Nang simatwa ni buru nami. Na tersabi-sabi kami. Nung salut na mati mong buru na putuliat eh. Gabi Tas para mo na tayo mong buru. Jadi mo natin ma. Asa borhat kita manabi-nabi. Helat kado burut. Maju-maju kamu 2 lak ke 7 lo. Maju tulang. Oke, sip. Jadi pati nami. Pati mami manabi-nabi perkelingon na. Banda mang ma. Godak na hopar tu si.
boy terbaik nami, songon sabi-sabi nami. Asa titim mana dinopa hurung les di rumah. Tung songon ibe sabi-sabi nami sa pulau-pulau muna siya nipa. Tuat tari batama manggohi pasu-pasuna. Sa pasulu sa matubutian. Nung masa sabi-sabi nami Tuhan muna. Liling mahita mangulu. Lalu makaroran sa mga Asatan niya nga diyang muna. Pati nami. Grabe ang Sa sabi. mga matuktok nami. Binaan na mo tiyo binayad ko panuhatan. Badamang masitiyo-tiyo. Laspado mo matuhasatan.
tulan namin marga siya iba. Takas di bagasan sedario lima rin na mga bulong anak o bulong ni Rota Ima. Ngari sida di sini. At bulong na masyaraw ng pangsa Indonesia bagas doon ng wakta. Jalan di bagasan di Kyoma. Raja Nami pas atong ngayon langsung berbentuk di sitang araw ng mga sulita. Kalungo yung sangat dihabol Raja Nami. Tuk sa mga pinagay terpansun kami. Dan manok kulit kami Raja Nami hari boleh tunggal pul di hari saya kata mana ni kulit di jalan dari asal orang Nami. Si bagitnya kan, dokter bila sumutot tak sahid lang Masuk ito. pa orang ulas di rumah. Tabarala sa tusok, masumutot. Nabi nabutar Ida, si bagitnya. Satu kamuna. Dokter, Raja Ibar kasi ida. sa itu hatta mana mangko pasok-pasok na buti ba. Ayo Mak, berjalan Mak. Tabarala pa lang pada. Malati ma dito hatta. Malati ma nang Ma, di sini bibika tulang sa sulam. luna. Di soro kami hula muna hula sa libar. Ima na marsyala ng mga pasu-pasu parno nga saripion ima. Tuparalaro lagi, ma. Sala ni Paralaro nga sana, paralaro. kami do ima dekke Barito, upa. barito. Barito, paralaro, barito. Sige, mana? Mangu panauli Parang mangu musik kami ni. panggabihan. Tumela do nami. Jala dekke sahat. Saya Ma? tabita nami moto naman tanamar tuli bata. Ah, si, Sa sa- sahat masulu na pasu-pasu. Oh, lompat na ba? Ito tulad niya mo. Kamu pergi nami. Jala Oh, dekke parsulo, na dekke si mulurudur. Lam tumo Parsulo, no? baru mama tonon. Jala mau turun anak mau boru tujuh Lai, hari oi. di hela do. Ako puro nga na ba yung Molotong peso ngono dek Lopatnya. dek kasi mulurudur na butar buat nami. Las Ah. karo muna mang burete asa dapot sa manatan naman. Sa ni. Asa titim man natin ang pahudong les di rumah. Parsulo. Pedek Di ba rin ito parsulo? na butar buat Kamong nami. dalan. Tuhat tadi Okay. bata mamanggo ipaso-paso na. Bolongan si Sa ko. masolo sa matubot yan. Asa Ang basa kami dek tu- rupa dek na mo dek kasi mulurudur. Ito pala lang. Bilik may tamang mangiyok maparhorasan ng panggabihan. Ngabe, jalan ba? Dangin matutuin na mo gabi. So, Aba alas soma ari nauli ari nadinggan di Sedarion. Di nama jalo pasu-pasu kamu sian bagas ni Joron Dewata. Dia ma Dewata. Parhobas namin. Parsulo Nama kita jari sa kamu sada. Parsulo. Iso lagi. Tiga iso. Margition. Dua iso. Parsulo. Dua Isa pasal. si Bagi Tolu Parsulo. naik parsulo. Tolu. Deketio dekesahat. Pasal Kalau tamu. kamu Parsulo tamu tulungan hindi lang inaurang Parsulo. Saya sama na Kristo, sa sila Luis. muna. Saya dili arbu. Isa lagi, Dili atur Parsulo mahamuna. Saya sa mahamu Oh, panggabihan kepada usaha. Tusupirte na. Sama na Hari kami. matong Bantuan ng tonton. Tusupirte. Di ba rin ito tusupirte Ginova na? gulang-gulang paraw na. Ah. Tengah sorot pe na buhay tapasap tami. Lain. Deki simulur-lur di mata ma namang buhay at kapasukan. Supir. Buti ma. Aman teman. Ika di supir. Kamu do. Mau dihantam di Tuhan, mau dihantam di lulungan na sangapan. Ison, kami bere, kalason, tibaga sa patikianong ng Majaro, pasu-pasu patong sa hari pe kamu seperti sini joran itu hatta nakin. Asi marohan itu Tuhan atong sa luhut na pasu-pasui, jak ko ng mumay, marhite aka hahipason do alas de roha terlumubi, diak ka sito pinopar di bagasan tikyon na Oh, pasal. Nasoro. Bere, kami tulangmu, si Hotang, nasuhani, kami siang sila dolo. Isokan ibu pas hati dek kasi dulu dek kasahat, dek kasaw. Sauro, piluluk di baruan mga lulu Ito ang paralaro. Karena apagat ka parang nalamak kamu dia ka pangarap kamu manang di dia Paralaro. mangula. Sumadima doho dek kasahat, sahat kanauli sa naging hamu to katikinan ng ro. Saur mahamu, saur matua di pasu-pasu tuhat tato katikinan ng ro. So dek naporhison Paralaro ni Ureta. Asabi kamu somang. atas ni idahan las ma nang rohamu las patodyon mu dohanon nami ma sido son lirok ko nyukut si dulu tuwi asa si titik main na si hoppa golang-golang pangarahupna tung songonope dek kasi mudurudulur dek kasahat dek kasaw naboy pasat tami sa tulang muna marka si hotang asima rohani Tuhan atong say dapat ajapan nalomak hamuna jara saya dapat akan niluluan muna manang di dia behamu maringanat so lima siroh non nari kabere ya Aku niulau si godak rapuo Mudur-muduran adoho boru di hamu Hato hamu nadili litiang
Aku